Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana lidinil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad, alladzi harabal batila wa ayyadal haq, wa tamasar radha'ila wa tammama makarimal akhlaq, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratil kiram wa masyayikh al-a'izza, para alim, para ulama, wabil khusus kepala desa Gilang beserta para undangan, para seppo sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi tor hormati. Sebelumma mator ta' langkong jhughân saporana. Kaloppaèn. Ètelpon, parappa'na è-silent ka'dinto. Dhâddhi untungnya sè ajemput langsung ka compo'. Dhâddhi èngghi dâ' mendadak nyetir dhibi', mangkat dhibi' ka'dinto. Tapè alhamdulillah bisa apangghi sareng panjhennengngan sadhâjâ. Hadirin sè bhâdhân kaulâ hormati. Setiap orèng seppo ka'dinto pasti bisa dipastikan menginginkan anak yang terbaik. Terro suksessa, terro soghiyâ, terro pendidikan sè tèngghi, padâ. Sadhâjâna onjhângan ka'dinto menginginkan anak yang terbaik, pasti. Èngghi apa napa bhunten? Terro padâ bân orèng. Orèng sarjana, tang ana' mandhâr sarjana. Orèng S2 terro padâ. Orèng bâdâ andi' ana' kalèbun, engko' terro andi' ana' kalèbun kèyan. Èngghi napa bhunten? Terro. Dâ' kalèbunna ka'dinto terro, saonjhângan nèka terro padâ dhâddhi kalèbun kabbhi. Kèng sapa sè mèlèya? Terro padâ'â soghi kabbhi. Andi' motor tello', èngghi padâ soghi. Tapè sapa sè dhâddhi rèng ta' andi'? Sama menginginkan yang sama, anak menginginkan yang sama. Mangkana, dimulai bânnè ghun hanya panjhennengngan. Dimulai lambâ' Nabi Adam. Nabi Adam waktu berdua dengan Siti Hawa. "Huwallazi khalaqakum min nafsin wahidah, wa khalaqa minha zawjaha, falamma taghasyaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih, falamma athqalat da'awallaha rabbahuma, la in ataitana shalihan lanakunanna minasy syakirin." È bâkto falamma taghasyaha, di waktu Nabi Adam berhubungan badan sareng Siti Hawa, hamalat hamlan khafifa, ngandung Siti Hawa. Bânnè binèna empèyan bhâi sè ngandung. Siti Hawa ngandung. Hamalat hamlan khafifa, famarrat bih. Melewati itu. Siti Hawa melewati dengan kehamilannya. Falamma athqalat, dhâbuna Allah. Di waktu Siti Hawa maberrâ', athqalat, maberrâ'. Falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma. Adu'a keduanya ini. Siti Hawa sareng Nabi Adam. Sampè' samangkèn bahasa di dalam Al-Qur'an, bahasa athqalat, maberrâ' ka'dinto, umur berapa? Hamalat hamla, è bâkto ngandung sakonè', maberrâ' baru adu'a Nabbhi Adam. Bâdâ sè adhâbuwâghi atsqalat ka'dinto omor 4 bulân, bâdâ omor 6 bulân. Sampè' samangkèn bâdâ istilah pelet kandung. Dhâddhi, pelet kandung ka'dinto sudah ada di masa Nabi Adam, kèng tadâ' salameddhân lambâ'. Anapa mè' bâdâ salameddhân samangkèn? Polana orèng towa, "Dhu, engko' mon adu'a ta' mandhi, jhâ'. Ngonḍhingngaghi kèyaè bhâi. Engko' mon adu'a wâ-duwâ'ân ta' mandhi, ko'. Ella ngonjhângaghi pola-pola mè' barokana orèng sè adu'aaghi engko'." Du'a ka'dinto parlo pendorong, Pak. Mon kadhibi', jhâ' sakènga dorongan kita, keinginan kita ka'dinto trek èdorong kadhibi', malarat, Pak. Sameter osa jhâ-ngajhâ, tapè mon èkasapoloèn kan pendhânan. Anapa sampè' samangkèn bâdâ istilah konjhângan saperti ka'dinto? Kadhibi'in arapa? Sadhâkaèn, Pak, marè. Selesai. Tapè kan parlo pendorong. Du'a ka'dinto parlo pendorong. Mangkana bâdâ istilah orang-orang yang soleh ka'dinto selalu adhâbuwâghi dâ' ka orèng, "Du'aaghi engko', yâ. Du'aaghi engko'. Du'aaghi." Sèra bhâi, ulama tingkat ka'dimma bhâi, pasti dâ' ka sederajatnya, pasti, "Du'aaghi engko'." Mandhâr èparèng salamet, kaangghuy adorong. Dorongan-dorongan du'a ka'dinto adalah, yang pertama adalah istri. Binè. Binèna terro mobil. Sè lakè' terro sabâ. Abit. Sèttongnga adoronga mobil, sèttongnga adoronga sabâ, malarat. Cara kalacèr, sèttong sè lakè' terro sapè, can. Sè binè' terro emmas, tolos, abit, 2 taon buru tekka. Anapa? Dorongannya tidak kuat. Anapa panjhennengngan acabis dâ' ka ulama nyo'on du'ana kèyaè ka'dinto, kè? Dorongan. Aghâbây dorongan-dorongan keinginan kita. Terro ana' bhâghus, ta' toman salameddhi sakalè. Èdhâ sapa sè adoronga? Parlo pendorong. Pendorong utama dalam masalah keluarga ka'dinto adalah suami istri. Mayu, Lè', bâ'-duwâ'ân, mayu. Asholat duha bâ'-duwâ'ân. Apa keinginannya? Terro emmas 2 kilo. Dorongan kowat ka'dinto. Torè bâ'-duwâ'ân. Insyaallah, kor jhâ' atokaran. Mon atokaran, iyâ burung malaèkatta la. Atokar la. Nyorot polè emmas 2 kilo. Anapa kita ta' ghellem tekka hajhât? Jhâ' atokar malolo lakè binè. Jhâ' adorong, torè adorong, adorong trek. Trek kaduwâin. Dorong mon kaduwâ, konsen. Ayo, dorong, ayo, ayo. Satu, dua. Anapa mè' sèttong, duwâ', tello'? Kan ma' lè konsen. Coba, pas. Dhina radhu lantos kadâ' dulu istirahat, sèttong adorong, sèttong. Malarat. Dorongan untuk keinginan manusia ka'dinto harus ada dorongan. Dorongan yang paling utama adalah binè. Wâ'-duwâ'ân asholat, wâ'-duwâ'ân. Allahu Akbar. Awirid wâ'-duwâ'ân. Berjamaah wâ'-duwâ'ân. Mayu keinginan kita gol. Sapa sè ta' terro napa-napa, sè penting gol. Istilah bahasa samangkèn nèka, sè penting gol. Apa sè èkingin? Roma, Roma, ayo. Roma, Roma wâ'-duwâ'ân. Bânnè pas sèttongnga Roma, sèttongnga sabâ, jhâu. Keinginan kuat berdua. Sè nomer tello' dorongan ka'dinto adalah orèng towa, Pak. Dorongan kuat untuk keinginan kita adalah rèng seppona kita. Bâdâ sè aghâdhuwân rèng seppo? Hah? Hah? Ta' onèng seppo-seppo. Nongghâl jâna. Keinginan orèng towa. Anapa? Dorongan yang paling utama binè, yang ketiga adalah orang tua. Rèng towana bânnya' Rèng dhisa ka'anèka anapa mè' ta' ghellem tekka hajat? Anapa? Can sè ghellâ' terro sogiyâ, tapè ta' ghellem dâpa'. Anapa? Sè adhorong tadâ', rèng towana èpadhâddhi babu. Mon ta' alako ta' èpakanè. Rèng towana èsabâ' neng pè'-ampè'. Abâ'na akasoran ghântheng arghâ 3 juta, rèng towana èberri' bhântal ghâli. Bhender ta' bhender? Hah? Hah, mè' kasokan. Ongghuwân. Nah. Ghântheng dâri adâ', seddheng dâpa' è dimma tempat sampèyan, Bu, neng è co-buco, sala ta' è keramik, ta' è kasorèn, ta' è keramiken, tadâ' ranjengnga, ghun kasorra bâdâ bhântel, bhântel omor 3 taon, guys, 4 taon, guys. Polos marè èyassaè lo ghâli èjemmor polè. Marè èjemmor èangghuy polè ghâli. Abâ'na mellè anyerra ka pasar. Adhorong rèng towa, la dinna arapa? Nè. Anapa kita ta' ghellem sukses? Anapa kita ta' ghellem soghi? Polana sè adhorong tadâ', rèng towana ta' èpabâdâ remma. Torè, bâ' nyoba nè. Terrossaghi, yâ, ghi. Nèka dâ' padâ fer-feran nèka. Fer-feran. Sè aghâdhuwân rèng seppo nèka bâ' pernaa aparèng obâng sajuta? Adâ' nyaot. Mon binèna mellè emmas, kan? Rèng towana sajuta ta' kèra. Mon ompamana nèka pèlèyan, panjhennengngan aghâdhuwân obâng 5.000, 10.000, 20.000, 100.000. Ka rèng towana aberri' sanapa, nè? Nyataan kadâ' ghâllu, kenyataanna kadâ' ghâllu. Mon urun pèkkèran terro aberri' pèssè rajâ. Kenyataanna, nè, palèng la pertengahan, 50 palèng. Kadhâng-kadhâng torè nèka bhâko paju nèka. Bhâko paju, rèng towana èberri'na penten. Torè nyaot, torè, nyaot. Nyaot. Paju larang, paju modâ, rèng towana tadâ'. Mon paju modâ, Bu, anu, Bu, ojo paju sakalè, anu, agrunggung mon ka rèng towana. Mon larang, larang ghun, Bu, jhâ' anu, ro, mellè anu, mellè embun ta' èberri' apa. Torè. Terro rezekkèna lancar. Jhâ' rèng towana ta' bâdâ remma. Padahal kita nèka adil abâ'. Kita nèka mon andi' pèssè binè pastè. Binè pastè, tapè rèng towana. Padahal mon binè ètellak selesai. Mon rèng towa ètellak, bâdâ tellak rèng towa. Empèyan senakal-nakalnya ana' rèng towa pagghun, senakal-nakalnya bejjat ana' nèka dâ' ka rèng towa, bângal dâ' ka rèng towa, rèng towa pagghun, "Ya Allah, anak saya, ya Allah. Anak saya, ya Allah. Ana' dân kaulâ pasalamettaghi, ya Allah." Malèng ana'na pola. Malèng ghi' duwâghi bân rèng towa. Mon binèna malèng, oh, ella nyarè rèng lakè' laèn. Nèka rèng towa. Tapi tidak pernah kita, tak pernah kita mengindahkan seorang rèng towa. Mana ayat-ayat itu, "Wa bil walidaini ihsana"? Tadâ'. Kenapa Allah Ta'ala menyatakan, "Wa bil walidaini ihsana"? Kita kembali ka abâ' dhibi', anapa kadhâng-kadhâng mon wali songo, sombhângan mayu 500-an, mayu mangkat. Mangkat rèng towana ta' bâdâ remma. Torè, bânnè ta' ollè aziarah bânnè. Kadhâng-kadhâng mon ziarah wali songo, "Wuh, ayo mangkat, bârâmpa'an jiyâ, 500-an." "Iyâ, mangkat, lakè binè ko' tello'." Mangkat tello'. Makam rèng towana ta' bâdâ remma. Kasuksesanna kita nèka bânnè bâ'na di mana-mana, bâdâ è abâ' dhibi'. Kasuksesan kita nèka bânnè bâdâ è orèng, bâdâ è abâ' dhibi'. Lorghâna atè rèng seppona kadhi napa adu'aaghi ka kita. Manabi orèng ca'-oca'an orèng, mon rèng towana èpadhâddhi rato, insyaallah ana' akan menjadi rato. Tapi sebaliknya, mon rèng towana kita èpadhâddhi babu, rezekkèna kita akan menjadi babu. Itu tidak ada hukum ini. Hukum ka'dinto memang bâdâ, tapi tidak pernah ada kesadaran dari orèng. Kesuksesannya anak ka'dinto tergantung dari bagaimana merajakan, menjadi raja orèng towa. Rèng towa napa soghi, jhâ' kadhâng-kadhâng andi' ana' tello'. Sèttong aberri', sè towa'an aberri' 50. Dinah la tao salombu' iyâ la bânnya' la 50 wa' cokop la. Dhâddhi mon rèng towana ta' èbâghi soghi, mon potona èpasoghi kabbhi. Pasoghi rèng towana, ana'na akan menjadi orang kaya. Hadirin sè bhâdhân kaulâ hormati. Abâli ghellâ'. 2.000 ka rèng towana. Mon dâ' pangemmis. Bâdâ 50.000. 10.000 rang-rang, ghi. Rang-rang mon cè' lebbina. 10.000. 2.000. Sadhâkona kita ni 2.000. Padahal orang sukses itu tergantung dari bagaimana dia memberi dâ' ka orang lain. Paham, Pak? Kesuksesanna orèng ka'dinto, rezekkèna orèng ka'dinto, tergantung dari bagaimana kita memberi dâ' ka orang lain. Dhân kaulâ saporana, cita-cita dhân kaulâ nèka di forum di mana-mana, dhân kaulâ kiai, kiai yang memberi. Dhân kaulâ santrè èpagratis sareng dhân kaulâ. Bahkan dhân kaulâ target anak yatim 200 orang kami jamin sekarang ini. Target dhân kaulâ sampai 1.000 anak yatim saya jamin setiap bulan 50.000. Dari mana uangnya? Dari Allah. Anapa polana? Orang tidak akan bisa sukses kalau tidak belajar sukses. Belajar sukses ini apa? Aberri'. Mon macekka' kè, oh, ella. Mon macekka' kè, tolos. Tolos, ella. Oh, bahkan orèng aberri' ta' èbâghi. Bâdâ, ella, Bun, jhâ' berri' ka rowa, ella, Bun, arowa apa la, Bun, nèko? Jhâ' pèssèna orèng ta' èbâghi. Ta' sala abâ'na cerrè', orèng èpacerrè'. Ella, Bun, ella, jhâ' berri', ella, ella, Bun, arowa anu, Bun, bu, orèng ta' èbâghi. Kita mau sukses kita. Kita mau rezeki mengalir dâ' ka kita kalau kita tidak pernah memberi kepada orang lain. Maaf, kiai nè, kiai, saporana ki para kiai, saporana kiai. Penyakit, mon èberri' malolo, sè aberri'â malarat, Pak. Ah, mè' bhender-bhender, ya. Sè èkatako', tako' apa? Tako' ghun mènta'a, mènta'a. Proposal ka mana-mana. Ghi saporana nèka bânnè neng è sakola'an nèka tako' mon sakola neng è kalèbun nèka dhân kaulâ. Akhirnya kita mon meminta, meminta menjadi kiai yang pengemis, bahaya itu. Mental ini. Anapa mè' ca'-oca'an saporana, Bun? Mon sekarang anapa mè' orèng ngoca'aghi cairan, cairan? Anapa? Mentalnya mental meminta. Coba dhân kaulâ selalu ngoca'aghi, coba rakyat itu ngoca', mon ta' ollè bherrâs dâri kalèbun ngoca', ta' osa berri' bherrâs ko', engko' mala' aberri'â ka kalèbun engko'. Ya, magaya. Dellu, ra. Dellu. Mon ètèmbhâng ènger, sala ta' èberri', ghi' maènger. Apa ghunana kèyan? Lepas ngoca' ta' èberri' ta' apa-apa, Bun. Bâghi ka laènna, Bun, sè mèskèn, sè mèskèn, Bun. Engko' aberri'â ka bâ'na, Bun. Hebat nyaman mon nga' nèka. Hebat ta' hebat? Mon ra'yat ngoca' jhâ' kabbhi ta' bhuto dâ' ka bherrâssa kalèbun, Mas. Sè bânnya' nèka napa? Cairan, mentalnya sè dhâddhi dhân kaulâ sè. Mental kita adalah mental, maaf, mental bukan mental memberi, tapi mental hanya modelnya beda. Kita ini para bapak harus kita bangun dalam jiwa kita, bukan mental pengemis, tapi mental memberi. Kai la yakunu dulatan bainal aghniya, ma'lè tidak menumpuk uang itu di mana-mana, minta ma'lè ta' numpuk neng orang kaya. Hadirin sè bhâdhân kaulâ hormati, kalau kita lihat, saya pernah bergabung dengan orang-orang yang per hari 100 juta minimal penghasilannya, Pak. Per hari 100 juta, per arè. Mon èbâghi dâ' rèng ghilâng, ta' pas marè. Pernah akompol sareng. Ini uang jangan di sini. Uang ini harus dikeluarkan. Uang ini menumpuk neng mereka. Tapi kita, anapa kita? Polana cekka', cekka' memberi. Ghun hanya mentalnya minta mara rabun. Mara rabun, padahal 50.000, 50.000, empiyan 50.000 nèka ghâmpang. Maksodda 50.000 ghâmpang nèka ajhuwâl. Napa lè bât pagghun bâri' sè karoko' empiyan bhânar, ini kenapa? Anapa? Karena mental kita adalah bukan mental memberi, tapi mental meminta. Hadirin sè bâdhân kaulâ hormati, ini pintu sebuah kesuksesan seseorang. Dorongan kita adalah dorongan binè. Yang kedua adalah dorongan orèng towa. Kita bâdâ orèng pangemmis, 2.000. Sekali-kali, Pak. Sekali-kali. Bâdâ orèng pangemmis, sekali-kali, sekali, seomor pon. Berri' 50.000. Mon aberri' 50.000, duwâna nga' napa, gitu. Ghun manabi saporana, manabi pangemmis ka'dissa'. Èberri' 2.000, ngoca' dâ' remma pangemmis. Kalangkong. Marè, ta' caca polè, nyèngghâ pas. Cè' 2.000. Ta' caca polè. "Ya, Pak, 2.000. Ghi, Bang, angkong, Pak." Sabâ'. Coba berri' 10.000. Ta' pas maddhek. Mandhâr èpojhur panjhennengngan ghilâ, poton-poton, mandhâr èpojhur, mandhâr jhâ' omor panjhennengngan. Wah, caca abit. Anapa polana? Orang ka'dinto ditugaskan kita ini membahagiakan orang lain. Keterkejutan orang bahagia ka'dinto akan Allah memberi keterkejutan, kebahagiaan kepada kita. Nèka coba balik torè. Orèng hasad pada orang lain, iri pada orang lain. Orèng andi' TV, kita ta' nyaman. Atèna. Di TV, dimma di TV dia, dia. Andi' sepèda anyar tatangghâna embiyan, kita tidak nyaman. Anapa mon orèng hasad ka'dinto ta' èberri' rejekkè bân Allah? Polana dia menginginkan nikmat tidak pada orang. Mon andi' sepèda tatangghâna, kita cermet, anapa? Polana sepèda bâdâ neng è orèng laèn, berarti menginginkan orèng ta' andi' sepèda. Mon orèng tidak menginginkan sepèda, berarti secara otomatis abâ' ta' andi' ta' kèra èberri' sepèda. Jhâ' abâ' terro èlanga sepèda dâri orèng laèn. Kuncinya adalah bagaimana kita membahagiakan orang lain. Mabhunga, Pak. Empiyan ngèco' anapa mè' dhusa? Jhâ' pas cermet orèng. Anapa sandhâlla orèng mè' èkala'? Menjadi marah, menjadi haram karena menyengsarakan orang lain. Mèsem. Mèsem, saporana, mèsem. Jhâ' kita kadhâng-kadhâng ta' andi' pèssè, sala ta' andi' pèssè, ngong-krongong, èsapa orèng ta' nyaot. Mènta'a pèssè, mèn. Pèssè dâri dimma can malaèkat, jhâ' mowana lekka ta' lebur dhika. Ini, anapa kita ka'dinto tidak jejjheg dalam bekerja? Lalakon ta' saè, nèka bâdâ'â bhâi, bâdâ'â bhâi. Uwa' rèng towana ro, ladhinè. Uwa' na' jâtèm ladhinè. Uwa' orèng-orèng sè lemma ladhinè. Dan kaulâ pernah, Pak, nèka nyata. Dan kaulâ pernah magratis umroh dâ' ka sèttong orèng. Rèng tokang pècet. Sakalèyan, nè. Magratis umroh. Tokang pècet. Èpagratis sareng dan kaulâ sèttong. Ollè motor Fortuner sèttong, Pak. Magratis sèttong. Magratis umroh sèttong. Arghâna palèng sekitar 20 sampè' 21. Tapè Allah Ta'ala aberri' satengnga bulân dâri ka'dinto ollè Fortuner sèttong. Nèka Allah. Pas sampèyan ta' parcajâ, pas 2.000 sampèyan, ghi. Torè. 2.000. Dan kaulâ saporana, nèka Pak Lè', tahaddus bin ni'mah, bânnè ponapa. Dan kaulâ nèka kan bâdâ neng è Lenteng kan, Lenteng Bârâ' ka'dinto. Èsadhâkaè orèng 1 hektar. Bân maromana duwâ'. 1 hektar. Sabellun madân kaulâ ka'dinto bânnè pas neng-enneng pas ju'-toju' polana dhâddhi kèyaè, pas ju'-toju' manyaman ollè sadhâka. Bukan. Sebelumnya ollè dân ghulâ setiap arè 5 kilo bân arè asadhâka. Selama 41 arè. Entar dâ' ka sambi nyopèrè dhibi', ngibâ bherrâs, Pak. 5 kilo, bâdâ 5 kiloan. Onèng 5 kiloan, bân, ghi? Entar bâdâ orèng na' ka orèng ta' andi', parèngè. Tapè dân ghulâ, dâ' ka dân ghulâ ta' ollè memperkenalkan diri. Dân ghulâ nyamana Muhajir, kenalkan. Dân ghulâ asadhâka duwâ'in, ghi. Nah, nyaman, dâ' nyaman. Ta' poko', can rèng sè ta' andi', ta' poko', duwâ'na bhâi bânnya' èkowa. Tidak memperkenalkan diri di mana-mana. Sampai bâdâ kadhâng-kadhâng bâdâ sè nangès. Selama 41 arè dân. Hari ke-39, Allah Ta'ala ta' onèng temmo bâdâ orèng acabis ka dân ghulâ, bâdâ orèng aberri'â tana. 14 lokèk. 5 kilo. 5 kilo selama 40 arè. Arghâna 50.000, Pak. 2 juta. Tapè ollèna 10 hektar. 1 hektar. Ka'dinto sèttong conto, para bapak sadhâjâ. Kalau kita ingin sesuatu yang lebih, maka kita beramal harus lebih dong. Mon ta' terro ta' padâ'â bân orèng, ya kodhu lebbi ibadana, kodhu lebbi. Mon dâ' padâ salat fardhu, marè bhâjâng fardhu, subhanallah, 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 marè, wassalam, ya tolos. Tatangghâna mèskèn, noro' cè' padâ. Kita harus tidak sama dengan orang lain. Kalau kepingin hal-hal yang tidak sama, pasti ada nilai lebih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ini ada nilai lebih. Lebihnya apa? Al-Amin. Dari turunan pasèra? Kanjeng Nabi, "Ya ayyuhal muddatsir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastaktsir." Qum fa'anzir. Jâgâ dhibi', fa'anzir, memberikan inzar ka orèng. "Wa rabbaka fakabbir." Kepada Tuhanmulah fakabbir, agungkan Allah itu. Artèna soro ju'-toju' wâ'-duwâ'ân bân Allah. Mon kita ta' pernah ju'-toju' wâ'-duwâ'ân, tidak ada nilai lebih apapun. Ya padâ bân sè tatangghâ. Sè tatangghâ rogi noro'. Bhâkona 12, ya paju dubel. Bâdâ paju 40, satangghâna paju 12, abâ' paju 40. Iyâ tapè, sèran otang sè lambâ' 32. Dhâddhina malah lebbi mabâ dâri orèng. Anapa? Kebarokahannya tidak ada, para bapak sadhâjâ. Inilah sebagai para bapak sadhâjâ, dan kaulâ dalam konteks ini adalah samangkèn ka'dinto hanya ingin memberi sebuah situ. Bagaimana kita menginginkan sesuatu teka hajat. Dorongan rèng seppona. Kalau membahagiakan rèng seppo, insyaallah. Semoga saos ana' ka'dinto menjadi anak yang membahagiakan orèng towa. Ana' ka'dinto ghu'-lagghu' mandhâr kaya raya, gitu. Pak Amin ongghu nèka. Mon soghi kan pendhânan, Pak. Kan nolongè dâ' tatangghâ. Bherrâs pola atrèk kan pendhânan. Dan kaulâ kan selalu manabi bâdâ santrè mandhâr soghi cong-bencong. Anapa? Mon soghi santrè nakal pagghun èako. Nakal santrè ghi' pondhuk, tapè soghi molèna, pagghun èako bân kèyaèna. Tapè bâdâ tondhu', èngghi, èngghi. Songkon mèrèng, Pak. Songkon mèrèng. Songkon mèrèng, rèng mèrèng songkon. Dimma bâ'na, Cong, can kèyaè? Abdhina mèca' kènto. Adhu. Sossa kèya kèyaè. Mantap. Dhâddhi kan sèttong kabhunga'an, sèttong kabhunga'an, sèttong kèyaè, sèttong pemimpin. Di bawahannya kan itu menjadi orang-orang yang sukses. Amin, Allahumma amin. Padâna kalèbunna, pas nèka ka'dinto pas sukses sadhâjâ. Mon pajunna mèbu èbâng ta' pakowa'a kalèbun. Sossa kabbhi. Mèrè otang ka engko' polè. Hadirin sè bhâdhân kaulâ hormati, abâli dâ' ghellâ' sakejjhâ'. "Falamma taghasyaha hamalat hamlan khafifa, famarrat bih. Falamma atsqalat da'awallaha rabbahuma. Du'a Nabi Adam ka'dinto, da'awallaha rabbahuma. Du'a, "La in ataitana shalihan lanakunanna minasy syakirin." Jika Engkau, ya Allah, memberi kepada kami anak yang saleh, maka kami termasuk dari orang-orang yang mensyukuri dâ' ka ajunan, ya Allah. Berterima kasih dâ' ka ajunan, ya Allah. Berterima kasih ka'dinto para bapa' sadhâjâ, manabi ilmu samangkènan ka'dinto. Janganlah hanya berterima kasih ghun alhamdulillah. Hatta sampai berterima kasih kepada istrinya, berterima kasih kepada anaknya, berterima kasih pada tubuhnya. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah. Bhâdhânna èsokkorè kakabbhi. Anapa? "La in syakartum la azidan." Mon bhâdhânna èsokkorè, sokkorè. Nasè', nèka sèttong bukti, Pak. Jepang ka'dinto ada sebuah penelitian. Aèng, aèng duwâ'. Jepang ka'dinto. Ada aèng ka'dinto bâdâ duwâ'. Aèng ka'dinto èsokkorè, terima kasih air. Sakalangkong èyalem aèng. Sèttong. Padâ aèngnga. Sè sèttong èpèsoè. Kurang ajar, bân sapa wè paèng bân sè, buang. Pas èteliti, ternyata air sè èbâcaè alhamdulillah èsokkorè ka'dinto terrang, Pak. Bâdâ sinar neng è dâlem. Tapè sabhâligghâ, sè èlè-calè nèka aèng sè èlè-calè ka'dinto ternyata celleng, Pak. Begitu juga nasè'. Nasè' mon èsokkorè, nasè' nèka akan ta' ghellem abâu. Mon èpèsoè malolo. Iyâ. Iyâ, padâ, Pak. Na'-kana' torè èpèsoè malolo, bâ' endâ' sampèyan, endâ' sampèyan. Kurang ajar bân tampèlè, bâ' endâ' tèdung bân sampèyan. Tapè sabhâligghâ mon èosèr sakalangkong, oh, Allah, tèdung bân bapa. Tèdung bân bapa. Anapa? Pèssè, èyalem, samè, Pak. Binè kèya samè, Pak. Mon èpèsoè malolo, ghighirè malolo, sahab sè tèdungnga bân sampèyan. Sabhâligghâ, mon èsakalangkongè, "La in syakartum la azidannakum." Sadhâjâna pèssè jhughâ samè. Pèssè. Pèssè bhâi, Pak, pèssè. Kadhâng-kadhâng kan bâdâ pèssè nèka. Pèssè, pèssè nè, pèssè atosan nè, pèssè atosan. Langkong, sè. Nyarè sè laèn, bân, sè. Insyaallah lekkas abâli sè laèn. Sabhâligghâ, èkot-pelkot sabâ' bân-sarombân. Ngoca' pèssè, "Jhâ' engko' èkot-pelkot. Lha dinah arapa ta' ngèbâ sabhârengan?" Nèko, wah. Nèka tèngka, Pak, ilmu tèngka, tapè ngenna. Anapa pèssè mon rèng dhâghâng mon paju sakalè satos, satos, ghârus, ghârus, ghârus. Anapa mè' nèka? Torè, bâdâ sè dhâghâng bhâko? Bâdâ sè dhâghâng bhâko, kan? Bâdâ pèssè. Pèssè sajuta. Ghârus, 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 ghârus. Ètabukkaghi, dâ'. Anapa? Ilmu tèngka nè. Anapa? Bentuk rasa terima. Apapun sakalangkong, ya. Asakalangkong dâ' ka pèssè. Tidak apa-apa, jhâ' sakalangkong ka pèssè, men. Jhâ' semuanya akan hidup lahu, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Yusabbihu, membaca tasbih, ma fis samawati wal ard. Sesuatu yang ada di langit dan di bumi membaca tasbih. Bânnè manossa sè alèsan ka'dinto sè membaca tasbih. Sadhâjâna sè bâdâ neng è langngè' sareng bhumè, kajuwân sadhâjâ membaca tasbih. Dia berbicara sesuai dengan bicaranya. Berarti mereka hidup, Pak. Mon hidup, sakalangkongè mereka, insyaallah mereka tidak akan menyakiti kita. Hanya saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi. Semoga dhâddhi manfaat tor barokah. Sekali lagi, pottra ka'dinto mandhâr dhâddhi orèng sukses, kaya raya, mandhâr dhâddhi kalèbun polè, ghu'-lagghu'. Hanya saka'dinto saporana. Oh, iki. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم إنا لا نملك لنفسنا نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. ولا نستطيع أن نأخذ إلا ما أعطيتنا ولا نلقي إلا ما وقيتنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى في طاعتك إنك ذو الفضل العظيم. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك التي لا يرام. ارحمنا بقدرتك فلا تهلكنا وأنت ثقتنا ورجاؤنا. اللهم إنا لا نملك لنفسنا نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، ولا نستطيع أن نأخذ إلا ما أعطيتنا ولا نقي إلا ما وقيتنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى في طاعتك إنك ذو الفضل العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa, nyo'on sapora, sapora, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Akhiran, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.